Ya kawan-kawan, kita bertemu lagi pada pagi ini di Jembatan Tamparuli. Ya, pada pagi ini kita akan berkenalan dengan Gundahing Guhim yang bertanggung jawab mempromosikan lagi jembatan ini kepada umum, selain menceritakan legenda jembatan yang ada di bawah sana dan juga Jembatan Tamparuli yang famous dengan lagu Pok Pok Kang Kuno. Ya kawan-kawan, sebelum kita menemu ramah Gundahing Guhim, kita akan menyusuri dahulu jambatan ini dan menuju ke seberang sana untuk melihat satu monumen, yang mana monumen ini sebenarnya dibina untuk memperingati dua askar British yang telah terkorban semasa menyelamatkan seorang wanita yang berasal dari Kampung Sayap, Kota Belud. Ya, mereka dalam perjalanan ke Jesselton Hospital untuk membawa wanita ini supaya dapat dirawat di Hospital Jesselton pada 18 Mei 1960. Tetapi malang tidak berbau. Ya, jika kita baca cerita di Wikipedia, kita akan membaca ataupun mengetahui bahawa kedua-dua askar British tersebut adalah daripada Royal Service Corps base at Paradise Camp di Kota Belud, yang mana pada perjalanan mereka ke Jesselton Hospital, semasa berada di tengah-tengah jembatan itu, satu arus yang kuat, arus sungai yang kuat telah membawa ataupun menenggelamkan Land Rover yang mereka gunakan untuk menghantar wanita yang tercedera itu, dan kedua-dua askar tersebut dan juga wanita tersebut terkorban dalam melepetaka tersebutlah. Dan tidak rugi jika kamu datang di jambatan ini, di mana Gundahing Guhim ataupun Tuan Guhim akan menceritakan secara detail cerita-cerita legenda ataupun sejarah ini. Ya, dari itu jangan tunggu lama-lama, datanglah di Jembatan Tamparuli ini yang telah dibina oleh British. Jembatan yang telah dibina oleh British itu adalah jembatan yang di bawah ini, ya, di bawah ini ya, yang telah dibina jika tidak silap dalam tahun 30-an, 1930-an. Dan please come and visit these two bridges. Satu yang famous untuk lagu Jembatan Tamparuli yang ini, dan satu lagi yang ada di bawah sana. Ya, ini dia monumen yang telah dibina sempena memperingati dua askar British yang terkorban ya. Kalau saya tidak silap, nama kedua-dua askar British yang terkorban itu adalah JWN Hall of the Royal Health Corps and a driver DC Cooper of the Royal Service Corps yang berpangkalan di Paradise Camp, Kota Belud, Kota Belud. Ya kawan-kawan, saya difahamkan jambatan gantung yang terkenal dengan lagu Jembatan Tamparuli ini panjangnya lebih kurang 50 meter ya, 50 meter. Dan selalunya motorbike atau motosikal pun dapat melalui jambatan inilah. Dan untuk pengetahuan kawan-kawan, Tamparuli ini merupakan sub-distrik, yaitu bagi daerah Tuaran lah. Dan kebanyakan penduduk di sini adalah berbangsa dusun, dan ada beberapa komuniti Hakka juga ada di Tamparuli ini ya. So jom kita susuri jambatan ini sebelum kita menemu ramah Gundahing Guhim. Ya kawan-kawan, sekarang kita berada di Jembatan Tamparuli. Seperti yang kita tahu, Jembatan Tamparuli ini bukan saja terkenal dengan lagunya, tapi dengan legendanya. Dan kita akan bertanya dengan lebih lanjut lagi dengan Gundahing Guhim, yang mana dialah yang bertanggungjawabkan mempromosikan
jembatan Tamparuli ini dengan kebudayaan, education, tourism, culture dan sebagainya. Hai dulu. Hai. Iya, ini dia. Jadi tanpa melengahkan masa, mungkin Gundahing Kuhing boleh menerangkan bagaimana tercetusnya idea untuk melakukan promosi seperti ini yang sudah mendapat sambutan bukan saja dalam negara tapi luar negara sebelum PKP ini. Alright, terima kasih banyak. Sebenarnya sudah lama tempat ini menjadi tumpuan pelancong, namun pada masanya, pada mulanya tidak ada orang yang menyambut tamu mereka dan tempat ini terbiar begitu saja dan tempat ini menjadi pembuangan sampah. Jadi persatuan ini telah mengambil inisiatif atau mengambil langkah untuk membuat keceriaan dan sebab itu kami hubungi sesiapa sahaja yang bertanggung jawab tentang jambatan ini, termasuklah pejabat daerah Kecil Tamparuli, Sahabat Tourism dan juga Pelancongan Hulu. Dan apa yang di sini bukan kami persaingan ataupun bukan kami sebagai kompetitor. Kami adalah bekerja sama dengan mereka supaya tempat ini menjadi satu tempat yang menjadi attraction ataupun penarik kepada pelancong luar negara dan juga dalam negeri ini. Ya, sebelum kita pergi lebih lanjut, apa nama persatuan kamu sudah itu? Nama persatuan ini merupakan Persatuan Seni Budaya Tuaran atau ringkasnya Persatuan Pesta. Ya, itu dia tuan-puan, Persatuan Seni Budaya Tuaran. Jadi kita mengucapkan tahniahlah kepada mereka. Dan sebelum itu kita ada dua jembatan di sini. Satu jembatan gantung yang terkenal dengan lagunya dan satu lagi jembatan yang memang sudah menjadi heritage ataupun legenda di Tamparuli ini. Jadi sebelum kita ke jembatan gantung ini mungkin sedikit legenda ataupun sejarah jembatan gantung yang ada di bawah di situ. Ramai yang tidak paham tentang cerita tentang jembatan lama dan jembatan gantung ini. Ada ramai pelancong yang tanya, dia pikir Salungkoi ini dikuburkan di kaki jembatan gantung Tamparuli, tapi sebenarnya tidak. Sebab itulah kami di sini untuk menerangkan lebih lanjut pada mereka supaya mereka dapat info yang terang. Sebab sebenarnya Salungkoi itu dikuburkan hidup-hidup di jembatan lama masa ini kan? Ya, masa 1930-an lagi. 1930-an, 1930-an itu ya, di mana tentara British membuat jembatan lama itu, tapi senantiasa ada masalah tertentu. Bila dibuat rusak, Jadi apabila mereka campur tangan dengan pembelian ataupun dikatakan bomoh pada masa itu, jadi bomoh request ataupun dia menyuruh dia mendapati sungai itu ada tembuakar ataupun hantu air. So itu dia minta seorang perempuan untuk dikorbankan supaya menenangkan jambatan tersebut, menenangkan tempat itu supaya tidak kena kacau. Jadi kebetulan pada masa itu Salungkoi nama dia, gadis yang tercantik pada masa itu, bercinta dengan seorang jurutera British bernama Robinson. Jadi terjadilah cinta pada masa itu. Kebetulan pada masa itu juga ada seorang lelaki juga yang suka kepada Salungkoi, yaitu si Intang atau si Intiang itu. Jadi terjadilah cinta tiga segi. Yang Intang itu lokal? Intiang itu orang lokal juga sama-sama pada masa itu. Jadi terjadilah cinta tiga segi yang menjadi dramatik, di mana Intiang menghasut Robinson untuk menjadikan dia sebagai korban di sini jembatan Tamparuli. Jadi mereka adakan keramaian, yaitu pesta sesuai dengan persatuan kamu, yaitu pesta, dan mereka akan menggunakan pesta minum-minum, mabuk-mabuk, sehinggalah Salungkoi mabuk dan semua di tempat itu pun mabuk pada masa itu. Padahal mereka sebenarnya menyerat ataupun mengambil Salungkoi sebagai korban untuk dijadikan korban terhadap sungai tersebut. Hantu air. Jadi setelah dia mabuk, dia ambil kesempatan itu untuk mengambil dia sebagai korban dan dibubuh dalam tempayan ataupun tajam yang besar untuk dikuburkan dia hidup-hidup di sana. Jadi selagi dia sedar masa itu, dia telah bersumpah supaya dia sungai tidak akan tenang atau jembatan ini senantiasa rusak selagi Robinson, ya cinta keras dia itu, tidak akan dikorbankan bersama, tidak korbankan bersama. Dia dikorbankan bersama mesti. Jadi apabila si Salungkoi ini sudah dikorbankan hidup-hidup di tiang pertama pada jembatan lama tersebut, si Robinson pun menyesal dia bunuh diri di tempat yang sama. Itulah kisahnya. Sebab itu sekarangnya jembatan ini masih kukuh walaupun banjir kuat sampai ke Paras di sini. Jadi kalau kita lihat sekarang masih kukuh
walaupun banjir kuat sehingga sekarang. Itu adalah cerita legenda jambatan lama yang mana dia sudah nama penjemahan semula itu jambatan British. Dan ini adalah jambatan gantung Tampaluri yang dikatakan jambatan Tampaluri yang mana ceritanya ataupun sejarahnya berkaitan dengan seorang perempuan yang naik di atas jambatan. Bila tiba-tiba di atas jambatan tersebut, kasut tinggi perempuan itu jatuh ke dalam sungai. Sebab ini bukannya rata, sebab bukannya kapit ya, dia jatuh dan dia jalan pergi pulang kampung dengan satu kasut saja. Keesokan hari ini atau ngam-ngam tamu pagi, dia mencari kasut tapi tidak jumpa. Dari itulah cerita sebenarnya tentang jambatan gantung Tampaluri ini dipopulerkan, dijadikan sebagai cerita dalam lagu, yaitu jambatan Tampaluri. Dan inilah satu-satunya tanda terima kasih kepada mereka yang setiap pelancong yang datang sini kami akan hiburkan satu lagu, yaitu jambatan Tampaluri sebelum mereka meniti ke jambatan Tampaluri. Jadi tanpa berlengah lagi, boleh kita try semputan jambatan Tampaluri? Ya. Boleh. Ini secara santai saksikan, saja. Tuan-tuan, santai. Ini dia lagu jambatan Tampaluri ya, yang famous itu. Dimainkan oleh Gundohing Kuhim. Itu dia tadi lagu jambatan Tampaluri yang memang sudah famous bukan saja di Sabah tapi seluruh Malaysia, menjadi nyanyian di bibir pada tahun berapa nih? Lagu ini 60-an, 70-an? 60-an ya. Boleh tahu siapa penyanyi yang mempopulerkan lagu ini? Lagu ini dipopulerkan oleh Justin Nusa dan dipopulerkan balik oleh Marsha. Penyanyi asalnya ya Justin Nusa. Kemudian dipopulerkan oleh Marsha Milan yang tinggal di sini juga. Orang Tampaluri. Orang kuat Tampaluri. Ya, sebelum itu banyak orang bertanya-tanya kenapa dia dipanggil Tampaluri ini. Mungkin ada cerita di sebaliknya. Apa yang saya tahu tentang Tampaluri ini adalah dulunya bahasa British ini 1930-an kalau saya silap. Saya belum lahir lagi, tapi ini menurut cerita tempat Tampaluri ini adalah ditempah oleh luri di sebelah sana, di seberang sungai sana banyak luri. Jadi dia tempah luri itu di sana, jadilah dia sebagai tempah luri. Jadi sekarang shortcutnya Tampaluri. Menarik juga. Menarik juga. Jadi tuan puan, jika anda belum pernah datang di sini, ada 3 cerita yang perlu anda ketahui. Legenda jambatan Tampaluri yang dibawa di situ, legenda jambatan Tampaluri yang jambatan gantung ini, dan juga asal usul asal usul nama Tampaluri. Walau bagaimanapun, bukan saja di kawasan ini yang kita boleh lawati di Tampaluri, tapi ada banyak lagi tempat. Seperti kalau kita tengok naik jambatan ini dan kita nampak gunung di situ atau bukit, di situlah Ruhiang Hill atau Bukit Perahu, boleh juga kita lawati. Dan di sebelah kanan atau di belakang saya ini ke Kiulu. Di Kiulu pun banyak juga tempat yang menarik di situ. Tapi sebelum anda masuk ke Kiulu, sebelum anda menaiki Bukit Ruhiang, singgah dulu di jambatan Tampaluri untuk mendengar cerita daripada Gundohing Kuhim, apakah legenda jambatan Tampaluri, jambatan gantung punya cerita, dan juga asal usul nama Tampaluri. Dan sebelum itu, apakah harapan persatuan ini untuk lagi mempromosikan ataupun cabaran-cabaran yang dihadapi semasa Covid ini? Oke, cabaran paling utama di sini adalah hujan. Kalau hujan memang tidak ada pelancong sebab hujan di atas jambatan. Jadi harapan kami masa depan ialah suatu hari ini tempatnya akan berubah menjadi suatu tempat menjadi lebih attraction, yaitu kami akan membinakan sebuah rumah tradisi, restoran macam makanan tradisi seperti yang dicadangkan oleh pejabat daerah Tampaluri, dan menjadi suatu tempat pelancongan yang paling utama dan paling cantik di negeri Sabah. Kita akhiri santai ini. Apakah pesanan ataupun saranan Tuan Kuhim kepada pelawat-pelawat yang pernah datang dan belum pernah datang ke jambatan Tampaluri ini? Pesanan saya kepada para pelawat yang belum datang dan pernah datang sekali lagi, supaya tempat ini akan menjadi sebuah pengunjungan yang paling utama, dan tempatnya akan berubah pada suatu hari nanti, dan kami akan buat satu sambutan tamu, yaitu jambatan Tampaluri di lagu khas, dan kami akan ceritakan sesuatu yang tentang jambatan Tampaluri dan juga jambatan British lebih lanjut lagi
kepada mereka yang akan datang nanti. Jangan segan-segan datang sini dan minta kami explain ataupun penerangan tentang jambatan pada mereka yang tidak tahu tentang sejarah tersebut. Dua-dua jambatan ini merupakan jambatan bersejarah, dan kiranya tuan-tuan dan puan-puan ingin meminta sejarah detail, kurs kerelawan kami di sini, Persatuan Seni Budaya sedia membantu Anda. Adakah mana-mana laman Facebook atau Instagram yang boleh peminat-peminat layari di sosial media? Layani kami di Facebook Persatuan Seni Budaya ataupun lambang dia Pesta. Di sanalah blog Facebook kami. Ya, oleh itu saya mengucapkan terima kasih kepada Gundahing Kuhim. Semoga Terima kasih banyak. Diberkati Tuhan dan dimurahkan rezeki, dan sama-sama kita membantu. Bagi yang belum datang di sini harus datang. Ini kawasan ini bagi saya a must visit in Tamparuli, dan tidak sah kalau datang Tamparuli tidak melawat jambatan Tamparuli. Dari itu saya Nalius Mitch, jangan lupa, jangan kasih lama, datanglah melawat jambatan Tamparuli. Sekali lagi sambutan. Terima kasih banyak. Dan sekarang ini sambutan yang kami sampaikan ini merupakan legenda sebagai legenda penyambut tetamu di Tamparuri ini.